Good morning everyone. Te ecche ekko video banangotte olode amar Presidential Chakma Villa, aro hi nang hoi se bagara olode mainly olode ei video banangotte olode je je nahi mane fake ID hullon, sigunore onurot gurim ei video bo dele malene delete dibatte. Mone gorong mui do tar fake ID hullonne olode iyo ama Changmattun bej gurinei hullon. Karon ami olode siyeni babi buji nw pari, sotte ta nangan gurinei fake ID huli. Because why hitte babi buji nw pari ami aide? Karon te ami jodi fake ID huli di oi, ami, tumi mone gorotte hi, mane tenga poije pebong ere sere, na sen noi. Tenga poije loi hono mention noi. Te mane hi ama Changma jatto nang pudor, jate mane hono jone enikke iyet dangerot mane chance no pan, opportunity no pan te peye. Senotte ami jani tonange huli di oi, iye fake ID jani huli di oi, fake account jani huli di oi, tar followers un barebak oi. Ami jani edok bolon jani senikke jani fake account jani no huli dong ta nange gurinei. Tar at least ni ole 130K, 140K olakkun oi followers. Senotte mane ami fake ID hulli hinette tar ebo slowly gurinei mane aste gurinei tar followers bari bari jadon. Edok bolon jani senikke jani no huli dong, thik se gurinei tar followers pelun. Ar hi nang hoi onno ekkan views hoite bek kichu pelun. Te se ID gun hulinei tar no or ar. Senotte onurot gurim mui delete dibatte, judiyo ba tumi jani delete no dile report mari di jai, oito aro toma ID gun spam oi jebakkoi. Spam guri dile sokkene aro hono hissu doj di no pariba tumi. Te aja gurim jo mane hi hom tar iyebot degor ese, hi hom tar olode ibe real. Te ar hi nang hoi je iye mane fake kun ese tumi degi paror, mane hudukko fake account. Details olode mane tumi sot guni pariba. Hudukko hukko fake account. Tumi je ibeni X degor, cross mark degor, sigun bekkun tumi mane fake ID mone guriba. Ar hi nang hoi jibe nahi tick mark, correct mark sibe olode mone guriba tar real. Senotte ta iye aja gurim bekkunore mui tar real page-ot mane support guribatte ar hi nang hoi follow guribatte. Bekkunore mane iben mui aja gurilunge ade, mane onurot gurilung. Te aja gorong mane tumiyo mo video bo jani gom lage thai di oi, te tumiyo more follow guriba gurinei ar hi nang hoi support guriba gurinei. Thank you for all watching my video.